Antes de la llegada de los colonizadores europeos, existían en la América precolombina deidades que eran veneradas por ser responsables del fenómeno de la lluvia, tan importante para la vida humana. Aztecas, mayas, zapotecas e incas consideraron a estos dioses muy importantes para su mitología. Quédate con nosotros y conoce 4 importantes dioses de la lluvia de la América prehispánica. Tlaloc, dios mexica de la lluvia y del relámpago, fue una de las divinidades más antiguas y respetadas de Mesoamérica. Tlaloc data al menos de la cultura teotihuacana del altiplano, entre los siglos 3 y 8 después de Cristo, y también durante la época del esplendor azteca, en los siglos 14 y 16 después de Cristo. Este dios mesoamericano se representa con una máscara compuesta por 2 serpientes retorcidas entre sí. Sus cuerpos enroscados dan forma a sus ojos y ambas colas los bigotes. El dios se asocia al color azul del agua, se relaciona también con el verde del jade y a las tempestuosas nubes del cielo de donde emergen los rayos. Para los mexicas, fue uno de los dioses más importantes de su cultura, ya que era la deidad responsable de la tan apreciada lluvia para las cosechas. Era considerado un dios benevolente cuando enviaba la bendición de la lluvia para la vida, pero también era temido por su faceta aniquiladora cuando ocurrían terremotos, inundaciones, cuando caían rayos fulminantes o aquellas fuertes heladas que arrasaban con toda vida. El dios era adorado en 3 temporadas del calendario solar azteca. En las 2 primeras temporadas del año, en las que se le rendían ofrendas a este dios de la lluvia, se hacían ofrendas humanas de niños pequeños, quienes eran hermosamente adornados vestidos al estilo del dios, y trasladados a los santuarios en camillas adornadas con las más bellas flores y plumas. Allí sus corazones eran arrancados por sacerdotes. Si durante el ritual alguno de los pequeños lloraba, esto se consideraba de buen augurio, ya que las lágrimas eran asociadas a las gotas de la lluvia. En estas culturas, normalmente los muertos eran cremados, pero quienes fallecían a causa de enfermedades como la lepra, el reumatismo o la hidropesía, enfermedades que se creían eran causadas por Tlaloc, así como los fallecidos por inundaciones, rayos y terremotos, no eran cremados, sino que se enterraban, pues se creía que el dios les otorgaba a estos difuntos un descanso eterno y feliz en su paraíso. Muy similar a Tlaloc, existía el dios Chac para la cultura maya, dios de la lluvia, el rayo, el relámpago y el agua en general. El dios Chac se caracteriza por tener largos colmillos encorvados hacia atrás, además de una larga trompa inclinada hacia arriba, y por tener siempre en una de sus manos un hacha que representaba el trueno. Normalmente se le identificaba como un hombre mayor con apariencia de anfibio. Para los mayas, Chac vivía en las cuevas y en los cenotes ubicados en la península de Yucatán, considerados como entradas al inframundo. Este dios era uno de los más importantes para los mayas, ya que se cree fue concebido por una serpiente, siendo este un animal de gran importancia en su cultura. Igualmente, se le rendían ofrendas con la esperanza de que les trajera abundancia y buenas cosechas. Entre los rituales ofrecidos en su honor estaba el de arrojar jóvenes a los cenotes. Algunos se ahogaban y pasaban a ofrecer su vida al dios, mientras que los que sobrevivían se les consideraba como personas que habían adquirido poderes. Estos ritos eran realizados por personajes importantes en la sociedad maya, pero no todo eran sacrificios, sino que también organizaban juegos de pelotas y danzas. Chac no era una deidad única, sino más bien la unión de 4 dioses que representaban los 4 puntos cardinales, cada uno caracterizado por un color y un ave.
Las 4 deidades de Chac eran Chac del Este, simbolizado por un faisán rojo, Chac del Norte, simbolizado por una paloma blanca, Chac del Oeste, simbolizado por un cuervo negro, y Chac del Sur, simbolizado por el águila amarilla. Hasta estos tiempos, el dios Chac es venerado por los agricultores, pero bajo la figura de Santo Tomás, por los cambios realizados durante la colonización española. Pitao Cosijo fue el dios de la lluvia para los indígenas zapotecos. Es una deidad similar a Chac de los mayas y a Tlaloc de los aztecas, aunque el momento más importante de este dios se produjo en los años 500 a 800 después de Cristo. Su culto estuvo muy arraigado en los zapotecas hasta mucho después de la colonización. Cosijo es el dios de la lluvia, del rayo, las tormentas, las nubes, el granizo y el rocío. El dios Cosijo es fuertemente representado en el arte zapoteca y se visualiza mayormente como una criatura de aspecto zoomorfo, con una máscara que posee grandes ojos, colmillos y lengua bífida. Los bustos de este dios mayormente sostienen en una mano una jarra que derrama agua y relámpagos en la otra. A Cosijo también se le brindaban ofrendas humanas como pago por las lluvias. Mayormente eran ofrecidos niños y en algunos casos adultos. Illapa es el dios del trueno, del rayo y de la lluvia para la mitología inca. Se le representa como una figura masculina, la cual porta brillantes vestiduras que simbolizan el relámpago. En una de sus manos portaba una macana o garrote, en representación de la piedra, y una honda en la otra mano, con la que se dice podía hacer los truenos. Para los incas, Illapa era un dios de suma importancia, ya que lo creían enviado por el mismísimo dios Inti. Se dice que el dios Illapa había llenado una jarra de agua de la Vía Láctea. Cuando llovía, significaba que había roto la jarra con su rayo. Se le veneraba al dios en tiempos de sequía, realizando peregrinaciones a templos situados en las montañas más altas del imperio. Si persistía la sequía, los sacerdotes recurrían a las ofrendas humanas, buscando la gracia de la lluvia por parte de Illapa. También se solían atar perros negros y dejarlos pasar hambre y sed por varios días, hasta que los quejidos y sollozos de los animales llegasen a oídos del dios y éste sintiera lástima por ellos e hiciera llover para darles de beber. Los relámpagos que caían en la tierra eran temidos por el pueblo inca, y el sitio en donde caían se quedaba marcado como un lugar maldito. Con la llegada de los españoles, su imagen fue utilizada para evangelizar a los incas. Al ser una divinidad importante, lo representaban a través del apóstol Santiago, con una espada en la mano que simbolizaba un rayo. Tlaloc, Chac, Cosijo e Illapa fueron los dioses de la lluvia más relevantes de la cultura prehispánica. A ellos se les daba las gracias por la bendición de la lluvia y se les pedía perdón cuando causaban desastres naturales. Aunque estos dioses ya no forman parte de la religión latinoamericana, se les recuerda con mucho respeto, ya que nuestros antepasados les veneraban y temían.